Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík September 2022. Azad TV fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Turkiyir hókumote giriftar goijjé ISIL or dhoóñr lidar ekzonoré. Himalayar bordaror elakattú Caina ar Indiaye gorér nizor fouj hom. Hóboror tofsil. Gelde hoó ek bosór lóti Afganistanot ISIL or dhair lagatar hámla loiré Afganistanor aam manúic ókkol bicí dukkót accíl. Zere Turkiyir fouj ókkole ISIL or dhair lidar ekzonoré giriftar goijjé hoi Turkiyir president Recep Tayyip Erdogane midiyare zanaiyé. Bicíbbare Turkiyir president Recep Tayyip Erdoganor statement mozin gelde hoó ek bosór lóti ISIL or dhaye Afganistanot hámla solai decór cót cót aam manúic ókkolor moot óiye. Zere Turkiyir intelligence service e ISIL or lidar Abu Zaidore giriftar goijjé hoi Ankarar officials ókkole midiyare buzaiyé. UN Security Council or July macór report sairé Turkiyir fouj ókkole Abu Zaidore giriftar goijjé, zibar asól nam Bashar Hattab Ghazal al Sumaidai accíl hoi midiya reportot zana giyé. Gelde hoó ek bosór lóti Afganistanor dhoilla bodhoilla hátiyar dóraye dhayor hámla loiré Kabulor cót cót aam manúic ókkolor moot óiye. Zere hámla hín ISIL or dhaye solai hoi kiyas gora za becbak thaimot. Ankarar president Recep Tayyip Erdoganor boyannama mozin Turkiyir fouj ókkole karwai solairé ISIL or fonnar uzir Abu Zaidore giriftar goijjé hoiyé, zibaye ISIL or dhayor leká fonnar uziror ham goijjíl hoi kobul goijjé. 2014 sal lóti Siriya ar Irakot ISIL or dhai ókkole nizor hámla cúru goijjíl. Zere duni decór fouj ókkole bahana diyóre dhoilla bodhoilla hóraf hóraf bumor hámla ókkol solaiye. Zere mamla hínoré rukíbolla Turkiyir hókumote bicí modot goijjé hoi dabi goijjé. Amerikar fouj ókkole 2021 salor August macót Afganistan eri zaibar bade Talibanor hókumot loiré ISIL or dhai ókkole lagatar Afganistanot bumor hámla ókkol sola cúru goijjé. Ar 2011 sal lóti Siriyat maramari cúru óire 5,50,000 aam manúic ókkolor bina kusuri moot óiye buli maher ókkole hisab diyé. Solodde Russia ar Ukrainor mazé maramari loiré duniyar dhoilla bodhoilla takotwala dec ókkole Moskor uore pabondi jari goríyore duniyat telor dam bicí baijjé. Zere telor dam thík gorí rakíbolla Turkiyir hókumote NATOr fúañti miliyóre ham solar buli hoiyé. Bordaror mamla ar dhoilla bodhoilla mamla loiré India ar Cainar mazé taallukat bicí gom nái. Zere aiyédde haftar mitingolla duni decór fouj ókkole nizor nizor bordaror zagattú fouj homai fela cúru goijjé. Aiyédde haftat Indiar Prime Minister Narendra Modi Cainar President Xi Jinping loiré mitingot boibó hoiyé. Zere Gogra Hot Springs bordaror dháke duni decór fouj ókkole nizor fouj ókkol homai feladde dahá zar. Asiyar dhoóñr duwá hora ar takotwala dec India ar Cainar fouj ókkolottú dhoilla bodhoilla dhoóñr ar advanced hátiyar ókkol asé. Zere aiyédde haftat Uzbekistanot Cainar President Xi Jinpinge Indiar Prime Minister Narendra Modir fúañti mitingot boibó hoi officials ókkole midiyare zanaiyé. Line of Actual Control, LAC report mozin gelde 2 bosór age India ar Cainar fouj ókkolor mazé maramari loiré Indiar 10 zonor uore fouj ókkolor moot óiye. Zere mamla yían loiré duni decór mazé taallukat bicí hóraf ówa cúru óiye. Cúkurbare Indiar bidecór uziror hotá mozin solodde hálot saiyóre duni decór fouj ókkole nizor fouj ókkolore nizor zagat táibolla feisla goijjé. Zere aiyédde haftat Uzbekistanot duni decór uziror miting loiyóre noiya hefazoti kanun jari óit fare hoór Indiyar bidecór uzire. Cainar fouj ókkole nizor zaga ókkol hefazot goríbolla cántir fúañti ham ókkol solai zaibo hoiyé Beijingor hefazoti uzire. Zere Cainar fouj ókkole honó dhoilla maramari Indiyar fouj ókkolor fúañti nosar hoi zanaiye. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channelore subscribe goró. Ar dhákottú asé de bell iconore sibi do, ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.